Vosi kachiklo niphai hini, Bhomta arni, Bokajan Subdivision angkang adap porphai kre-isi apor malom, Bokajan Police Station along Adivasi Okchumpran Asong, Adivasi People's Liberation Army, APLA klembang bang thomkep ra sirkep atum Assam Rifles lapen Assam Police atum athengno ari chirungsi, risim kangtang raikom saikhi arideng pajirponlo. Risim lapen ari kachirung amei along Inspector General of Police Debojit Bhattacharjee, Deputy Inspector General SK Shukla, Superintendent of Police Karbi Anglong Sanjeev Kumar Saikia, Assam Rifle Major Anand Reddy, SDPO Bokajan John Das atum athengno si Adivasi People Liberation Army mate APLA klembang atum ari chirungponlo. Mei along Commander in Chief Sahil Munda pen Augustin Gogoi mate cheparjan amen Amar Singh Karmakar atum kejapon along AK-47 bongphli, SLR bongphli, carbine bongni, pistol bong ingkoi, ongdung ahele amu lapen grenade pumni arisim IGP Debojit Bhattacharjee lapen DIG SK Shukla atum arideng pensi labangso ari lapen risim kachirung asai dengpon pamelo. IGP Debojit Bhattacharjee pen pherangke atum aphan kethanpon ke lapu henlo, ahut isi Adivasi akorte atum kaprek kaprek akesung alam pen alanglitum risim kangtang ot nangkoklo. Labangso ajok habit haram nampi alongsi chepatu chepachongdamlo. Seta nonke alanglitum kamatha chekirlaponsi akimi anatthu kengkam kachejordunji aphan mathaponsi angtan an nangbarentilo. Lasi laso apot hong nangkebar atum aphan an kurvangthu pajirlo. Lapen alanglitum kevangjilang arni pen abangke mesen asaisi klemponpo pusi ningthelo pusi thanpon. আমি শান্তিৰ জৰিয়তে আৰু মূল সুঁতিত আহিলেহে আমি শান্তিৰ পথ বিচাৰি পামগৈ। আমি অসম পুলিচ আৰু কাৰ্বি আংলং জিলা পুলিচৰ দ্বাৰা আৰু অসম ৰাইফলৰ জৰিয়তে আমি মূল সুঁতিত আহিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু অসমৰ যি উন্নয়ন ডেভেলপ আছে, সেই বিকাশৰ জৰিয়তে আমি সদায় জড়িত হৈ থাকিবলৈ কাৰণে আমি মূল সুঁতিলৈ উভতি আহিছোঁ। Halapu APLA Commander in Chief Sahil Munda ahin pen sitame ingsamjin pen kachingki kachethan lapen kachingvai pensi ajat ason ta chun unji. Lasi Assam Rifle, Assam Police lapen Karbi Anglong Police atum pen chingki chingvaipon pame aphitsi rat ahongjai along anvangsi aron atang ateng pen risim chirungponlo. Lapen ningtheponlo kevangjilang arni penke Adivasi atum akemang ason kedo-an sorkar atum pachunponpo pusi lamthe chepaklangpon. 39 জন আত্মসমৰ্পণ কৰিছে। কিমান আছে আপোনালোকৰ? আমি আগতে 125 জনতকৈ অধিক আছিলোঁ, লেকিন আগত আমাৰ বিভিন্নজনে চাৰেণ্ডাৰ কৰিছে। আৰু বাকী ৰৈ গৈছে নেকি? বাকী জেলত আছে কিছুমান, তেওঁলোকে জেলৰ পৰা ওলাই নাই। আৰু বাহিৰত? বাহিৰত ক'তবা ক'তবা পলাই আছে, এতিয়ালৈকে আমি ক'বলৈ পৰা নাই। কিমান মান অস্ত্ৰ জমা দিলে? আজি আমি 31টা অস্ত্ৰ দিছে আৰু বিভিন্ন গুলী আমরা দিছে। APLA along kadokave pangrumpet pen bang 125 an klembang atum do. Laso angbong pen bang 39 ke pini ari chirungponlo. Ajahak atum ke phatek arlo si do. Lapen ajahak atum ke nampi arlo si chepatubomlang. Lasi la hong nangkebardunde kedolang atum an setame prapjin pen aning chelarponsi rat ahong klam along an nangbar pen kengkam keme anat kachejorponji aphansi choningriponlo puta APLA Commander in Chief Sahil Munda ahin pen thanponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.